Nina besilo sanibonani babukele emakhaya nawo wonke umuntu obukele le video bengisacela mawumusha kule channel ucofoze usubscribe ubottom ulike ushare ucomment uvule notification ukuze uhlezi unotified ngakho konke. Hey bafethu kubonakala ngathi uBrown Mkhothi usezakabhadle nje amalangana before i-bail application yakhe ifinalizwa because ipostponelwe i-25 zika May 2026. Reason being kusamele kuyoverifywa imicimbi efana ne-address yakhe. I-address akayibhalisile i-address yasemafikeng emabathule which is e-Northwest of which ubanjwe eGauteng. So bapheneke i-7 days leyo wanawo phofu namagama akatho into ba enalo ithemba loba xa sekebuya okanye sebeyiverifyile lo address leyo abasezuphinde bafune nobukudelay umcimbi ofana ne-bail yakhe ke. So asiyazi ba iyawumzalela komuni kaloku yena in as much as stake kuthiwa ustage la assassination yakhe kwa esasibama kasebenzise pha kuthiwa lilahle kuthiwa siyachisa kuthiwa ingathi khona njapho sike sahamba khona indlela njengathi azikho right ezifaka ukudlulisa abantu apha emhlabeni nokuphansi ukudlulisa abantu apha emhlabeni. So nje iseseni endele indlela yakhe ayike noko namhlanje ebenxibe fudumelehe noko akafani nalamini leyana noko akagodoli inxibe nje ijacket yanyana nje warm I think Adidas if not mistaken. Ukuhleka usahleka nje kukhona ke nalapho ke ethe xa kegqiba kuthetha igqitha lakhe hayi kwamqhwaya nje kwanyanzeleka into bakahamba yosabela igqitha pha kuye wabefuna ukwengezelela kule nto ibithethwa ligqitha lakhe into ba le address abathetha ngayo iseduze nalapho nizawukhumbula amapolisa apha babeke baya khona bayokwenza i-search and seize apho office ngiyakhumbula mosle Mafikeng last year. So abesitsho sithi le address yakhe ile so bekeza manje ukengezelela kulonto leyo. Hey asiyazi yawumzalela nkomoni bafethu. Bafethu nithi kwenzakalani nge-30 zika June? Neqonda nje i-30 zika June lusuku lami lokuzalwa ibirthday yami. Hayi man, ndibene nento ethuphakela umthakathi apha eqaleni koMeyi esitsho esithi 30 zika June lusuku elikhulu. Kunqamla juqu. Qhanda nayo landi into ba it's mainly ukuwenza uba abantu maybe babe uncomfortable bangasabi as comfortable as bengakhona baze ba end up besidelela be entitled ngendlela bebe entitled ngayo yonke lento lena. Man. Ndibangagqithe le page ndidibana nosuku elikhulu i-30 zika June ndidibana nale page ndizophazamiseka ngoxa sendidibana nayo le post elapha lelapha ecaleni kwami so abantu bokufika nabo bathi i-30 zika June for bona lusuku olukhulu. So andikho sure uba ithini lento ithi nje baxolela undenze na mazilibe zetsheni because bathi nabo for bona lusuku olukhulu phike phofu apha eSouth Africa ngongathi bathi nje abayindawo. Hayi bafethu kuthe kungephi noPanyaza Lesufi. uPanyaza Lesufi bafethu apha kule video lena ne bekwezinto zabo i-NCOP which is i-National Council of Provinces ne. So apha ke ngoku ebeyathetha director kubani director lentetha yakhe kupresident Cyril Ramaphosa. Hayi wona magama atshoyo wathi Mr President I urge you into yoba u-engage ize nawe uvula umlomo ngalento nokwenza labantu bokufika nje ubonakala ingathi awusimiselanga nje kuvula umlomo because uPresident Cyril Ramaphosa bafethu akathethi ngento nokwenza labantu bokufika. The minute nje vula umlomo siyazi into obuzobelwisa abantu base South Africa. The minute evula umlomo siyazi uzobegrogisa abantu base South Africa ngokuthi uzoba arresta uzothini. So uthulile nje even nangoku siyabona ikhona umnyakazo wenzeka ikhona imovement wenzekala for the first time siyayibona even ugovernment naye esiya beyo demolisha certain buildings nje uyabona ikhona yona into engathi nje iyanqunga khona apha siqhelile mos into ba silwe kuthwethe ku strike kumashwe kuthini but nje elizinga hayi bafethi ngathi sihamba ngomnyushu kule game. Hayi ke athetha abelawo amagama athi futhi ayifuleni basize silinde kumosheke kuze kufike ezi-30 abantu abathetha ngazo kuze konakale kuze kulimale abantu. Mr President we urge you into ba uvule umlomo uthethe malunga nalento nokwenza ngoba kuzaze kumosheke ngendlela esibona ngayo. Hayi kuthethile kuPanyaza Lesufi phofu sitsho kuye ngqo ezinkonxeni bafethu akaphelelanga ngapha uPanyaza Lesufi. Unawo amagama athi xa kethetha ndibe nayo landi into ba yazi yena unalo uthando lase South Africa uPanyaza Lesufi into azamkhosta nje yile wombuso akaku andiqala ukuyisho lonto leyo.
And kube khona kamanye amagama athi xa ke wathi khipha nje wathetha uvela ubona ba yo lona naye has actually lost touch nabantu base South Africa. But nje amaxesha amaninzi yena uyambona into ba unayo into estenda nabantu base South Africa, including apha ke uwakhiphile amagama wawatsolisa wathi kona sifuna into ba ibe clear into ba asilwi nabantu bokufika and asigxothi abantu bokufika. But this is directed to abantu bokufika abangenamaphepha okuba se-South Africa, abazi-criminals apha e-South Africa, abaze ngendlela engaqondakali illegally, esingabazi noba bahlala phi noba ngathiwa kukhona undonakele, asibazi noba sizabafuniselaphi. Bebe belapha e-South Africa. So this is directed kubo. Kona sizukwazi ukuhlala nabo. Hayi ndiphinda amagama kaPanyaza Lesufi. Asizukwazi ukuhlala nabo Mr President. Akuncedanga nto zakuthi kona noba singayibaleka lento mabandululwe bagoduswe. Hayibo. Uthini uPanyaza Lesufi ngoku? Uwakhiphile amagama afana nala uPanyaza Lesufi. Beke walahlela futhi amagada. Ngoba xa ke suka akaphelelanga kulento lena zikhona ezinye akazithachile. Uyiwelcomile into yoba beze bamkhiphe ofisini uSisi Tholashe phansi kwayo yonke ke lamanyundululu bewethetheka ngayo. Wangapheleli apho wangena na kuMinister weBasic Education ngokubonakala ingathi kuthiwa nje kunethenda njengasukuma iphansi baphisene ngayo bayinikeza icompany nje lisana ingathi nje ibine 3 days igqiba kuzalwa le company leyo. Engaphelelanga apho unomnye minister owayenikezwe itask yoba makayo drafta ipolicy ye-AI. Wavelela wasebenzisa kwale AI ukudrafta le policy ye-AI. So wathi nje Mr President zezinye zezinto kumele ba adile yazo. Ininzi ke into akayithethile nje andizuyiphinda yonke but nje le main context nje ebengifuna ukuyithasha